आकाशवाणी इम्फाल मरांथी बिहाइबिना पाउ पाजरी अहानबदा मरुइबा पाउ मणिपुर विधान सभा नंगासी तोंगान तोंगान विभाग सिंह डिमांड सिंह खनदना पास तौगदौरी मणिपुर विधान सभा नगारांग विभाग तरुकी लुपा कोटी 3,318 लाख 45,918 गी अपुनबा सेनफम खननैनदना पास तौख्रे केंद्र की सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट राज्य मंत्री रामदास अथवाले नमित इनिगी खोंगतत ngasi इम्फाल दा थुंगलरगनी अमसुंग प्रधानमंत्री ना हाइरी मालेंगी ओइना कोविड-19 की हिदाक कापथोकदा भारतना अचौबा थौदांग लौरी लेबाक असिना मालेंगी लाइचत ओइरिबा कोविड-19 की मायोक्ता पुन्ना अमत्ता ओइना लानथेंगनरी लमदमसिगी मियामना सखंगनरबा मियोय क्यानासु लानफम असिदा माइ पाकनबगीदमक आकाशवाणी इम्फाल की ई-पाउगी खुथांगदा मिपुम खुदिमंगना अराइबा थवंग अहुम फेस मास्क उप्पा अमगा फुट तरुक लापनाना लेनबा माइमिट अमदी खुथा तोइना हामतोक्तुना तरु तनाना थमनबा अपील तौरी मणिपुरी मितै इसै सकपी थोकचोम लनछना चनुना कोविड-19 दगी ngaktoknaba miyamda appeal tawduna hai mayambu thokchom lansana chanuna khurumjari covid-19 laichat asidagi ngakthoknaba khwaidagi pharaba pambaidi cheksinba haibasina oiri sarkarna laichat asi thingnaba hotnariba sigi mathakta aikhoi pumnamaknasu bhab taminaduna laichat asidagi ngakthoknanaba tangai fadaba niyom ahumkhak ngakna satminasi ahanbada aikhoi khudingmakna yumdagi mapan hek thorakpaga face mask soidana upsi sapon natraga hand wash sizinaduna khud sa sengna hamdoksi amasung mi amaga gi marakta foot taruki social distance thamsi cheksin bahaibasina isa aikhoi gi nungsiraba imung manung amadi miyambu laichat asidagi kanbangam gadawribani mayambu amukka hanna khurumjari हौजिक मपुंगमैबा पाउ मणिपुर विधान सभा ngasi tongan tongan ba विभाग सिंह की डिमांड सिंह खनदना पास तौगदौरी डिमांड सिंह अदुगी मनुंगदा लैंड रेवेन्यू एंड रजिस्ट्रेशन अमसुंग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस डिपार्टमेंट यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट स्टेट एक्साइज अमसुंग स्टेट एकेडमी ऑफ ट्रेनिंग नचिंगबा तोंगान तोंगान बा विभाग सिंह की डिमांड सिंह खनगदौरी मणिपुर विधान सभा नगारांग तोंगान तोंगान बा विभाग तरुकी डिमांड सिंह खनदना लुपा कोटी 3,318 लाख 45,918 की अपुनबा सेनफम खननैनदुना पास तौख्रे विभाग सिंह अदुदी पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस माइनर इरिगेशन फिशरीज आर्ट एंड कल्चर अमसुंग सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट नि मणिपुर की मीडिया हाउसिंग मौसागुम पाउचे फोंबिनबा मुख्यमंत्री नोंथम्बम बिरेना अपील तौरी मुख्यमंत्री हाई बोम लंगसिलंबगी थौदोक्ता चेनबा मियोसिंग फागतबा ngamdriba phawba paumi singda aki akang ponbagi thabak makha tana thoandanaba pauche singi office da sarkarna security piragani मुख्यमंत्री हाई गणतंत्र चटपट लेबाक अमदा मरी सुबा युम्बी ओइरिबा मीडिया दा खुद थारकपा हाइबसी यामना भाब तादबा थवंग अमनी माकना हाई बोम लंगसिलंबगी थौदोक अदुदा चेनरिबा मिय अदु फाननबा यामना कन्ना होटनरी पोंगनाफम अमसुंग पीपल्स क्रॉनिकल की ऑफिस दा बोम लंगसिलंबगी थौदोकपो यानिंगदबा फोंगदोकपा अमसुंग मदुदा चेनबा मियसिंग फाननबा ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन अमजु अमसुंग एडिटर्स गिल्ड मणिपुरना मखोइगी दाबी तौबा खोंजंग मखा ताना चथरी मसिना मरम ओइदना ngasisu इम्फाल दा पाउसे अमत्ता फोंगद्रे अमरोम दा इम्फाल दा नुतिगी फोंगबा पाउसे पोंगनाफम अमसुंग पीपल्स क्रॉनिकल की ऑफिस दा बोम लंगसिलंबगी थौदोक अदुबु थौबाल डिस्ट्रिक्ट वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन सु कन्ना यानिंगदबा फोंगदोकली अमजु अमसुंग एडिटर्स गिल्ड मणिपुरना लौरकपा खोंथांग खुदिंगदा यूनियन असिना सरुक यागनी हाइरी थौदोक अदुबु मोरे वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन सु कन्ना यानिंगदबा फोंगदोकली अमजु अमसुंग एडिटर्स गिल्ड मणिपुरना लौरकपा खोंथांग खुदिंगमक्ता यूनियन असिना सरुक यागनी हाइरी केंद्र की सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट राज्य मंत्री रामदास अथवाले नमित इनी की खोंगचत्ता ngasi इम्फाल दा थुंगलरगनी माकना हेक थुंगलबगा इम्फाल के क्वा कैथेल मोइरांग पुरेल दा पांगथोकपा मियांगी मीटिंग दा वा nganggani तुंगदा राज्य की मकोक थोंगबा ऑफिसर सिंगा मंत्रालय असिगी तोंगान तोंगान बा स्कीम सिंग पाइखतबगी मतंगदा वा खनगनी मंत्री ना ngasi नुंगथिल
pung mari minute 15 da Imphal gi Secretariat South Block ki Conference Hall da pangthokpa pawgi mifam amada saruk yagani Shri Ramdas na Mukhyamantri N Biren Singh amasung Rajapal Dr Nazma Heptullah ga su unagani manti na hayang Imphal East ki Khabai Soida Halima Aziz University gi jatra hungani tungda Imphal gi Palace Compound da pangthokpa mimana da sing da TLM kitching yanthokpa gi thoram da saruk yagani Manipur da hoki ba pung kun marida COVID ki anoba case mapan thengna baga loinana apunba positive case ki masing lising kumapan chani trahumdoi isure haiba matam asida miyoi ani naba phaduna discharge toki haujuk phawda laina asidagi naba phakiba masing lising kunipan satet yangai taret sure raji ki COVID-19 common control room na ngarang namdang waidam thoki ba jerol amada hai nauna positive wai ki basing adugi manungda Imphal West amasung Churchampur dagi ahum Bishnupur Kakching amasung Chenapati dagi amamam yauri haiba matam asigi manungda positive wai ba miyoi amata sikibagi paulaite National Road Safety Man lising ani kunma thoi loisin bagi thoram usathon playground dagi na Jiribam Higher Secondary School ground phawba pangtokre District Administration Jiribam sinba rally aduda motor bikes amasung auto rickshaw sing saruk yaki thoram aduda jila adugi DCW Malengan ba chenglei SP Moirang Themobi amasung Jiribam jila gi adaksa ke Aisinjana ke Devi saruk yaki road safety man none jila da ju pangthokre sarak suraksha jiban raksa haiba thimda bike rally amasu District Commissioner none amasung none District Police na sinduna pangthokhi tabiriba pau asia kasbani Imphal dagini Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi malemda COVID-19 gi hida kapthokpada Bharat achopa thodang lori mang hai malengi oina COVID-19 gi vaccine darkar leiriba asigi yenglaga Bharat na malengi leba kya da vaccine piba ngambada chawthok chaba pokli Shri Ramchandra Mission hokdokhi bagi mudra manga suba thoramda video conferencing ki khothangda wa ngangbada Pradhan Mantri na hai COVID-19 gi matungda malengi leba kya na haksel gi lamda maruiba thodang longnarakli masida Bharat na achopa thodang loduna leina kya da gi ngakthokna ba hida kapthok pakhak natana COVID laichat thengnana ba vaccine kapthokpa gi thabakta malengi leba kya da gi mangjil thari amasung leba kya da vaccine piri Hiram asida malengi oina khwaidagi chawba leibak asigi flagship program Ayushman Bharat na achoba thodang lori leibak asida hauju phawda miyoi lakh 43,000 henpada COVID-19 gi vaccine kapkhre haksel amasung yai phayumbal mantalwen hai haukiba pung kun marida miyoi lakh 3,35,913 COVID ki vaccine kakhi haukiba pung kun marida COVID ki anaba 13,3,9 hena naba phakiba galoinana leibak asida COVID-19 dagi naba pharakagi sang sada marfuda taret dasmik ahum ani yaure mantalen hai anaba koti ama lakh 6 henpati hanana naba phakrabani Meghalaya ngarang miyoi ani COVID-19 positive oikre aduga kuntra naba phakre Rajya Directorate of Health Services na thokpa pawgi matung ina anoba case ani adu East Khasi Hills amasung East Jaintia Hills dagini hojik Rajya duda COVID-19 dagi naba phagiba apunba masing 13,733 sure active case ta miyoi cham leiri Rajya duda COVID-19 vaccine tika thabagi sang chada 53 yaure Nagaland da ngarang frontline worker lising ama sunu budra manga amasung healthcare worker sanga kunmathoi COVID vaccine kapthokre State Immunization Officer Dr. Ritu Nahai ani suba dose healthcare worker Chanipan Humpunipan tika thadokre Rajya sida miyoi ama ngarang nongna positive oiki miyoi adu Dimapur dagini Mahak Tharga Rajya duda positive oiba masing 13,340 sure madugi manungda miyoi 13,398 naba phakre Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba face mask upa phut taruk lapnana leiba khutsa amadi mai mitaru tanana thamba haiba asamba thawong ahum asi ngakna chatpinaba amuhna ningsingjari aroibada maruiba paw amuhna Manipur Vidhan Sabha na ngasi tongan bibak singgi demand sing khanaduna pass tawgadauri Manipur Vidhan Sabha da ngarang bibak taruki lupa koti lising ahum subna kuntaret lakh 4,5,000 gi apunba senpham khananena duna pass tawkre Kendra ki Social Justice Empowerment Rajya Mantri Ramdas Atwale namin ini ki khongchata ngasi Imphal da thunglaragani amasung Pradhan Mantri na hairi malengi oina COVID-19 dagi hida kapthokpada Bharat achopa thodang lori pawloijare